Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Ketua Takmir Mushola At-Taqwa PGR Semanding, sekaligus Ketua Panitia ngaji sore wonten ing Mushola At-Taqwa menika. Ingkang kula hormati Ibu Ketua TPQ, Ibu Kepala TPQ Mushola At-Taqwa Semanding, jenane kula nyebut ketua kepala RA, mugi mawon nang segera gadah RA nggih. Melayani masyarakat di PGR ini suatu boten tepe-tepe sekolah. Ingkang kula hormati sesepuh kita Bapak Slamet Solihin, ingkang selalu istiqomah menghadiri ngaji tiap sore datang Mushola At-Taqwa menika. Ingkang kula hormati Bapak Keamanan Security Perumahan PGR ingkang kersa rawuh lan hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken. Monggo kita lajengaken ngaos kitab Sulam Taufik karya Al-Alim Al-Alamah Imam Muhammad Nawawi Al-Bantani. Monggo kita maos suratul Fatihah. Mugi-mugi betul barokah lan manfaat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abaihi wa ummihi wa azwajihi wa waladihi wa dzurriyyatihi wa ila hadrati jami'i ikhwanihi minal anbiya'i mursalin wa jami'i sahabati at-tabi'in wa jami'i syuhada'i sholihin wal jami'i ulama'i musannifin wa khususan Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani wa ila jami'il awliya'illah khususan wa ila jamil malaikatil muqarrabin wa ila jamil awliya'illah khususnya Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Summa ila hadratin Baghi Haji Hasyim Asy'ari, Baghi Haji Abdul Wahab Asbullah, Baghi Haji Bisri Samsuri, Baghi Haji Abdul Wahid Hasyim, Baghi Haji Abdul Rahman Wahid, Baghi Haji Salahuddin Wahid, Baghi Haji Maimun Jubair, Ibu Haji Wahid, Baghi Haji Muhammad Nur, Baghi Haji Soleh, Haji Khazin, Haji Abdul Aziz Zahid, Haji Ahmad Marzuki, Haji Abdul Faqih, Haji Rafi'i, Haji Sufyan, Haji Farhan, Haji Mas'ud Latif, Haji Syairoji, Bunyaya Afiyah, Haji Mas'ud Shodiq, Haji Saifuddin, Pak Jalal, Pak Jumain, Pak Ma'ruf, wa masakina wa masakihim lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bi ulumihi wa ata alaina min barakatihi fid dharaini amin. Faslun zaiki fasal suci. Faminal wajibi mangko setengah saking perkara kang wajib khamsu shalawatin utawi 5 pira-pira salat fil yaumi ing dalem sedina wal lailati lan suwengi. Ad-dhuhru siji salat zuhur wa waqtuha utawi waktune salat zuhur idza zalat iku nalikane lingsir asam apa srengenge ila masyiri dzilli kulli syai'in maring dadine ayang-ayange suci-wiji
mislahu iku sepadane syai'in ghairu dzil istiwa'i ghairu dzil istiwa'i saliyane ayang-ayange waktu istiwa. Wal asru utai salat asar wa waktuha utai waktunya salat asar min ba'di waktu dhuhri iku saking sak badane waktu dhuhur, saking sak sampunipun waktu dhuhur ila maghrib samsi tumeka maring surupe srengenge. Wal maghribu lan salat maghrib wa waktuha utawi waktune salat maghrib mimba di maghrib samsi iku saking sabadane surupe srengenge ila maghrib syafaqil ahmari tumeka maring surupe mega kang abang. Walisa ulan salat isya wa waktuha utawi waktune salat isya mimba di waktil maghribi iku saking sabadane waktu maghrib ila tuluil fajri tumeka maring metune fajar as-sadiqi ngantos munculipun fajar shadiq. Wa subuhu lan salat subuh wa waktuha utawi waktune salat subuh mimba di waktil isya'i iku saking sabadane waktu salat isya ila tuluwi samsi tumeka maring muncule srengenge. Wa tajibulan wajib hadhil furudu apa iki pira-pira fardu fi awqatiha iku dilakoni ana ing waktune hadhil furud waktune salat ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam balighin kang balik akilin kang duweni akal tahirin kang suci fayahrumu lan haram taqdimuha apa dhisikaken salat ala waktiha ing atase waktune salat wa ta'khiruha lan ngakhiraken salat anhu saking waktiha li ghairi udrin saking tanpa udur. Fa in tara'a mongko lamun anyar teka mani ana apa perkara kang nyegah kakaidin kaya khet badama ing sabadane barang mando kang wis liwat apa ma min waktiha bayane saking waktune salat mau barang ya sawa kang amat apa waktiha ing salat wa turiha lan sucine salat dinahwi salisin kron umpamane yang beser lazimah moko wajib ing wong qadha apa ngandani salat. Maksudnya ngeten, kalau datang waktu salat segeralah melakukan salat. Soalnya sewaktu-waktu ada udur datang itu nanti akan repot. Contohnya orang perempuan tiang ekstrim misalnya ana adzan dhuwur misalnya pukul 11.50 misalnya ada adzan dhuwur. Saat itu orang perempuan tersebut masih dalam keadaan suci, tapi tidak segera melakukan sholat. Dadae menjelang asar kurang 5 menit, dadae al-adkhen. Nah itu, maka si perempuan tersebut besok kalau suci ngandani sholat sing pot niku wau, hanya satu tok, nggih, satu hari tok. Termasuk juga wong beser sama, makanya boten asal mengakhirkan sholat kecuali ada udur yang membolehkan seseorang mengakhirkan sholat. Jagani ini kalau ada sesuatu yang baru yang datangnya darah haid, kemudian orang yang beser juga itu, maka lazimah wajib wong qadha apa ngandani sholat yang satu waktu yang ditinggal tadi. Berarti cuma satu waktu duhur saja tadi, karena
dia saat waktu duhur masih ada kesempatan suci beberapa jam, kurang 5 menit dia ada sesuatu yang datang, sesuatu yang baru yang datang, yaitu haid tadi, sehingga dia tidak bisa melakukan sholat karena mengakhirkan sholat. Sebelum sholat dia datang haid, maka itu duhur itu wajib di qodoi. Paham nggih? Oh, lanjutkan. Au zawalil mani'i, utawa ilangi perkara kang nyegah. Wa qad baqiya lan kale teman-teman tetep minal waktu saking waktu qadru takbiratin, apa kira-kirane amot takbiratul ihram. Lazimatu mongko wajib hu ing wong wa kadzalan kaya mengkono, wa kadzalan lan kaya mengkono lazimatu qabla ing sedurunge salat in jumiat lamun den kumpulaken apa salat maha ing dalem sertane muddah ing dalem sertane salat. Terus makane ampun ngantos kita nunda-nunda salat, segeralah lakukan salat, jangan menunggu waktu akhir. Ya nanti kalau sampai akhir kesempatan kita, atau ada datang haid, datang tiba-tiba haidnya, datang undurnya banyak, undurnya sholat, termasuk haid, ya, nifas bagi orang perempuan, bagi laki-laki, napa undure? Pingsan, tidak berakal, itu juga termasuk undur. Jam 12 sehat ya, jam 12 sehat, jam 1 jam 13 ya sehat. Tapi menjelang sholat asar, cek dulu sholat duhur, dia jatuh sehingga kepalanya terbentur, hilang akalnya. Nah, itu. Faslun taisas iki ku fasal suwiji wajib ala wali sobiyi ing atase waline bocah lanang, wasobiyati lan waline bocah wedok al-mumayyizaini kang mumayyiz karone, kang wis pinter karone, ayak mura apa to merintah sapa wali huma ing sobi lan sobiyah bis sholati kelawan salat. Walinya anak laki-laki dan walinya anak perempuan yang sudah mumayyiz, yang sudah pinter, ya sekitar umur 7 tahun lah, kan ngerti LAP. Niku diperintah, waline merintah ke putra putrinya untuk melakukan sholat. Wa yu'allimuha lan mulangi sapa wali huma ing sobi lan sobiyah bocah cilik ahkamaha ing pira-pira hukume salat ba'da sab'i sinina ing dalam sabadane umur 7 tahun. Wa yadribuhuma lan mukul karone sobi lan sobiyah ala tarkiha ing atase ninggal salat ba'da asri sinina ing dalem sakbadane umur 10 tahun. Dados semenjak anak kita niku umur 7 tahun niku kedah diperintah salat, diulangi carane salat, diulangi pira-pira hukume salat. Lan saged dipukul yang sifatnya mendidik, jangan sampai menyakiti, mendidik, tidak untuk menyakiti, karena mereka meninggalkan sholat.
setelah umur 10 tahun kok jen boten purun nglampahi salat. Nah, tiyang sepuhe saged memberikan peringatan secara mendidik, tidak untuk menyakiti, mbah di apa jenenge iki dituturi sing apik nggih niku. Utawa piye carane dhek gelem salat, piye carane anak-anak kita itu mau melakukan salat, mbah dikai hadiah. Nah, sampeyan rajin salat, engko tak tumbasno baju baru. Nah, tak tumbasno celana baru. Nah, ngoten, celana anyar. Nek iso aja dipukul. Nek terpaksa baru pukulan yang mendidik, tidak untuk menyakiti. Pokoknya anak-anak kita harus kita kasih sugesti, harus kita kasih motivasi bahwa sholat itu sangat bermanfaat untuk dirinya dalam hidupnya, sangat bermanfaat baik di dunia maupun di akhirat. Kita kasih motivasi seperti itu. Atau diutus untuk ngaji, ya ngaji kata-kata ini ngaji tentang sholat, tentang zakat, puasa, haji dan seterusnya. Putra putri ini diutus supaya nderekaken ngaos, supaya paham ilmu agama, supaya dikersakno bagus dening Allah. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wonten dawuh barang siapa dikehendaki baik oleh Allah, dikehendaki bagus oleh Allah, maka dia akan difahamkan tentang masalah agama. Karena ilmu agama ini terus berguna, mulai apa ini sejak dini, minal mahdi ilal lahdi, mulai dari ayunan ibu sampai ke liang kubur, kita diperintahkan untuk mencari ilmu. Thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi, atau apa itu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu mulai dari ayunan ibu sampai liang lahat, liang kubur. Saking pentingnya mencari ilmu supaya tahu hukum-hukum Islam, supaya bisa bersuci dengan benar, supaya bisa sholat dengan benar, supaya bisa beribadah dengan benar. Itu harus dilandasi dengan ilmu. Kasaumin kaya poso, atau kau kang wis kuat sapa sobiyahu ing saum. Putra putrinya dilatih mulai umur 7 tahun untuk melakukan puasa Ramadan. Biasa kiyate pun ngatos dipaksa, sementing ono niat, ada niat melakukan puasa, dene kuwate sampai jam berapa nggih dituruti mawon, karena masih dalam tahap latihan. Tetap niate puasa nek iso saged sedinten kalau bisa sehari, nek mboten saged sedinten nggih sakuwate, karena tasih latihan, mboten usah dipaksa, mboten usah dipaksa harus sampai maghrib karena masih anak-anak. Waya jibulan wajib alaihi antese sobi aidun lan malih taklimuha apa ngulang sobi lan sobiyah ma ing barang yajib kang wajib hukuma alaihi ma ing atase sobi lan sobiyah. Dados tiang sepah tetap punya kewajiban untuk mengajarkan puasa, mengajarkan sholat, mengajarkan hukum-hukum Islam. Nah, nek tiang sepuh boten saged pripun? Nggih
disekolahaken, ngajekaken, diutus ngaji, diutus mondok supados paham tentang hukum-hukum Islam, diutus supados pados ilmu dasar, yaitu ilmu tentang bersuci, ilmu tentang sholat, ilmu tentang puasa, zakat, dan haji, tentang syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Pokoknya nanti kalau anak-anak kita ikut ngaji, insya Allah banyak mengetahui dan paham tentang ilmu-ilmu agama. Menawi tang sepuhe boten saged mucal nggih diutus ten belajar ten sekolahan, ten masjid, ten pondok, ten madrasah-madrasah supados belajar tentang ilmu-ilmu pengetahuan tentang ilmu-ilmu agama yang semuanya itu insya Allah akan banyak berguna bagi kehidupan anak-anak kita baik di dunia maupun di akhirat. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Barang siapa yang ingin bahagia hidupnya di dunia maka harus dengan ilmu. Wa man aradal akhirata, lan barang siapa yang ingin bahagia hidupnya di akhirat ya harus dengan ilmu. Wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Dan barang siapa ingin bahagia hidupnya di dunia dan di akhirat ya harus dengan ilmu. Umat Islam itu harus kuat imannya, kuat ilmunya, ya ilmu agamanya, ya ilmu umumnya, semuanya harus dipelajari, harus kuat, dan harus juga kuat ekonominya. Makanya mencari ilmu itu sangat penting supaya anak-anak kita menjadi orang-orang yang kuat. Mencari ilmu harus dilakukan secara ajak, secara istiqomah. Karena ilmunya Allah sangat amat luas yang harus kita pelajari terus-menerus. Maka tidak ada kata berhenti belajar. Tidak ada istilah aku sudah tua, aku berhenti belajar. Tidak ada istilah itu. Karena kewajiban mencari ilmu itu melekat pada diri seorang mukmin, seorang muslim. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Mencari ilmu itu sangat wajib bagi setiap orang Islam. Menika dawuh Rasulullah. Lanjut. Wa malan barang yakrumu kang haram apa ma. Jadi wajib yang sepuh wajib mulangi putra putri ini tentang hukum-hukum Islam. Lan ugi tentang perkara halal haram. Wa yajibulan wajib ala ulatil amri ing atase wong kang duweni perintah. Hakim, qadhi, qatlu tariki sholati apa mateni wong kang ninggal salat. Hukum Islam ngoten. Kaselan krana aras-arasen. Ilam yatub, lamun ora tobat sapa wong, ini tobat nggih mboten. Terus Imam Nawawi wulatul amri iki hakim ya, itu diperintah untuk membunuh orang yang meninggalkan sholat karena aras-arasen, karena malas. Ilam yatub, lamun ora tobat sapa wong. Iki dihukum Islam. Tapi di Indonesia tidak dilakukan ini. Kita menganut hukum di Indonesia yang berlaku. Saking pentingnya sholat, saking pentingnya sholat, makanya sholat itu
sapa wong sing lakoni salat, maka dia itu yang menegakkan agama. Dan barang siapa yang tidak melakukan sholat itu merubuhkan agama. Nah niku. As-sholatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sholat itu tiang agama. Barang siapa mendirikan sholat, faqad aqamaddin, mongko teman-teman ngedegno agama sapa wong. Faman tarokaha, barang siapa yang meninggalkan sholat, faqad hadamaddin, maka sungguh dia telah merubuhkan agama. Ibaratnya bangunan, okay? Bangunan ini ada tiang-tiangnya, kira-kira saged ngadeg napa mboten? Saged. Tapi nek bangunan mboten wonten tiange, ya rubuh, mboten wonten cagake, rubuh. Barang siapa yang mendirikan sholat sama dengan mendirikan agama, menguatkan agama yang ada dalam dirinya itu. Dan barang siapa yang meninggalkan sholat, maka sama dengan merobohkan agama. Jadi duwe agama padha karo ora duwe agama, padha karo omah ora ana cagake, bangunan ndak ada tiangnya, maka bangunannya roboh. Maka punya rumah sama dengan tidak punya rumah. Ketika rumah tidak ada tiangnya, roboh, maka rumahnya roboh. Sehingga duwe omah padha karo ora duwe omah. Punya rumah sama dengan tidak punya rumah karena tidak berfungsi. Tidak bisa memberikan perlindungan ketika hujan, tidak bisa meneduhkan, tidak bisa berteduh ketika terik matahari, karena rumahnya sedang roboh. Begitu pula orang yang tidak mendirikan sholat, itu sama dengan merobohkan agama. Duwe agama padha karo ora duwe agama, soalnya agamanya rubuh. Oleh karena itu, dalam kondisi apapun kita harus melakukan sholat. Tidak bisa berdiri sholat dengan duduk karena sakit, ya ora mboten saged ngadeg, mboten saged jumeneng. Misalnya boyoke umat sakit nopo nggih, mboten asal mboten saged jumeneng, tidak bisa berdiri, maka dia boleh sholat dengan duduk. Tidak bisa sholat dengan duduk, maka dia boleh sholat dengan berbaring. Karena sakit duduk tidak bisa, mboten saged pinaraan, maka saged melakukan sholat dengan berbaring. Berbaring tidak bisa. Sholat dengan berbaring mboten saged. Nggih sholat dengan tidur telentang. Wis sagede sholat niku nggih. Mboten saged sholat dengan berbaring telentang, sholat dengan isyarat. Saisane isyarat apa nggih? Mboten saged dengan isyarat, dengan apa? Dengan isyarat kelopak mata, ketip-ketip nggih. Nek iso ketip salat dengan ketip-ketip. Allahu Akbar ketip. Nggih, maca Allahu Akbar kepira? Maca alon-alon iki. Utawa lesane ora iso ngucap ya atine sing kretek. Nah, nek mboten saged isyarat berarti dipun salati saking pentingnya salat. Dados tiyang ingkang boten saged sholat dengan berdiri, boleh dengan duduk. Tidak bisa sholat dengan duduk, boleh sholat dengan berbaring. Tidak bisa sholat dengan berbaring, maka boleh dengan bubuk telentang, tidur telentang. Tidak bisa duduk dengan telentang, maka dengan isyarat. Isyarat tidak bisa, dengan ketip-ketip juga tidak bisa, maka disolati, alias innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berarti sudah meninggal dunia. Jadi kondisi apapun kita diwajibkan sholat semampunya, tidak ada paksaan harus berdiri. Nah, itu Rahman Rahimnya Allah. Wudune pripun Pak? Wudune sak sagete.
Nek iso wudu dengan air ya air. Dengan toyo, kalih toyo wudune yang suci dan mensucikan. Tapi kalau nggak bisa wudu dengan air yang suci dan mensucikan, nggak boleh oleh dokter. Kalau kena air malah parah lukanya, sakitnya, maka boleh menggunakan tayamum, boleh melakukan tayamum listibahatis sholat supaya bisa melakukan sholat. Ngoten ngangge lebu, tayamum ngangge lebu. Disiapkan lebu, kemudian niat nawaitu tayamum malis tangannya diplekkan, tempelkan di lebu tadi, kemudian niat nawaitu tayamum listibahati sholati fardholillahi ta'ala, kemudian diusapkan di muka, niatnya di dalam hati ya, di dalam hati niat tayamum supaya boleh melakukan sholat. Ngeten nggih prakteke. Niki misale lebu sebelah sini. Bismillahirrahmanirrahim. Di sebelah sini dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lebu kedua tangannya. Ini kacamata tak lepas dulu. Udah gini. Bismillahirrahmanirrahim. Tayammum listudrahati sholati Alhamdulillah ta'ala. Terus diplek-plek. Terus kita pindah di tempat lebu sebelahnya. Jangan di tadi belahnya. Nah, ini sudah habis. Sudah sini, seret. Terus tangane. Ngeten seret. Umat. Ini masih utuh yang sini. Ini juga dilingkap. Caranya ngeten. Lingkap ngeten seret. Nah, ini masih utuh yang sini. Sini. Pun tayamum selesai. Sama tayamum itu dilakukan ketika tidak ada air dan juga karena sakit. Itu sebagai apa? Untuk kita bisa sah dalam melakukan sholat. Harus suci, bersuci untuk membolehkan kita sholat. Tayamum untuk ya hadas kecil ya hadas besar sama caranya, baik karena hadas kecil ya seperti itu, mengusap muka dengan lebu, debu, dan tangan itu sama karena hadas kecil juga karena hadas besar. Tidak perlu misalnya jenengan mau sholat tidak ada air, kemudian juga atau karena sakit tidak boleh pakai air, habis berhubungan suami istri, sama caranya ya tayamum dengan cara seperti tadi, cukup diusap dengan debu yang suci muka dan kedua tangan kita. Tidak perlu kita keramas dengan debu, tidak perlu kita keramas dengan debu, cukup tadi ya muka dan kedua tangan sampai siku. Kadang orang itu kadang tidak tahu ya, mau itu habis kumpul suami istri tidak ada air, musim kemarau panjang mungkin ya, mau sholat diri kayak nek tayamum terkecil kan pakai muka sama dua tangan. Lagi musuh atas besar iki piye? Mergo ora ngaji. Akhirnya atus dengan debu. Nah, itu boten leres. Tayamum itu diniat terus mengusap muka, kemudian kedua tangan sampai siku. Nah, ngeten iki pentingnya ngaos nggih. Wa hukmu utai hukume wong kang tariki sholat iku muslimun tetap muslim, wa yajibulan wajib ala kulli muslimin ing ate saben wong Islam. Amru alihi apa perintah ahline muslim biya kelawan nglakoni salat. Wa qahara lan maksa sapa kulli muslim hum ing ahlihi nek ra ninggal salat. Wa ta'limuhum lan ngulangi
sapa muslim hum ing ahlihi arkanaha ing pira-pira rukune salat wa syurutoha lan pira-pira syaraté salat wa mubtilataha lan pira-pira kang batalaken salat. Wa kuluman lan wajib ing atase saben-saben wong qadara kang kuwasa sapa man alai ing atase amru min ghairi saking liyane kabeh. Jadi setiap wong Islam niku wajib merintah keluargane untuk melakukan sholat. Yoga-yogane suami istrinya, putra-putranya, keluarganya diperintah sholat dengan cara yang baik. Putra-putrine diulangi carane sholat, diulangi rukun-rukune sholat, syarat-syaratnya sholat, perkara sing batalno sholat iku apa wae dan seterusnya. Iku kewajiban setiap muslim. Boten saged ngajari ki mbak, boten saged mucal ki mbak nggih, diutus sekolah, diutus ngaji, diutus mondok dan seterusnya supaya keluarga kita paham tentang agama, tentang agami, baik tentang sholat, tentang rukun-rukunnya sholat, tentang syarat-syaratnya sholat, tentang hal yang membatalkan sholat dan lain sebagainya. Insya Allah kalau diutus untuk belajar kepada para kiai, insya Allah, atau para ustadz, atau di sekolah-sekolah, di madrasah-madrasah, di pondok pesantren, insya Allah lengkap diajari, bahkan praktek langsung cara melakukan sholat. Saya tunggu, tenang. Faslun taiki kuasal suci. Wa min syuruti sholati lan niku setengah saking pira-pira syaratnya sholat al wudu iku wudu. Di antara syarat-syaratnya sholat yaitu wudu, al wudu tai wudu. Wa furuduhu tai fardune wudu sittatun iku ana 6. Jadi seseorang ketika mau sholat dia harus bersuci. Kalau masih dalam keadaan berhadas tidak boleh melakukan sholat, baik itu hadas kecil maupun hadas besar. Kalau hadas kecil harus wudu dulu. Nah, fardunya wudu ada 6. Fardune pun wudu wonten 6. Al awalu utawi kang kawitan niyatut thaharati iku niat sesuci lis sholati krana salat bil qalbi ana ing ati. Jadi kalau wudu niku kedah niat itu penting. Innamal a'malu binniyat. Mestinya saya ngamal itu harus dengan niat. Niat itu terpudit panggilannya ten ati. Padahal kok maca nawaitul wudu'a. Nah itu hanya untuk apa? Menyambungkan hati, merangsang hati supaya bisa niat nawaitul wudu'a li rafa'il hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala. Saat ngucap niku wau atine harus krentek dhek niat wudu. Kalau atine mboten krentek niat wudu, ya niate mboten sah. Karena niat itu tempatnya di dalam hati. Nawaitul itu hanya merangsang, memancing hati supaya bisa melakukan niat. Nah, yang penting ini ingatan. Nek lesannya itu hanya nawaitul tapi hati ini mboten niat, nah itu bahaya. Karena niat itu bil qalbi, di dalam hati. Au ghairiya utawa liyane salat. Minan niati bayane pira-pira niat
Al awalu kang kawitan niyatut thaharati ku niat sesuci li sholati krana salat kanggo salat bil qalbi ana ing ati au ghairiha utawa liyane salat minan niyati sabane propro niat mujiatun kang nyukupi ing dal ghuslil wajhi ing dalem nalikane basuh wajah. Lah niat iku pas basuh wajah. Nawaitul bismillahirrahmanirrahim nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Iku sambil atine ngucap, atine nang jero ati ngucap niat ingsun wudu krana ngilangake hukume hadas kang cilik fardhu krana wa ta'ala. Di dalam hatinya niat berwudu untuk menghilangkan hadas kecil. Oke. Al awalu utai kang kawitan niatut taharati ku niat sesuci li sholati krana salat bil qalbi ana ing ati au ghairiya tuli niat taharah minan niat sing propro niat mujiatun kang nyukupi ing niate ing ghuslil wajhi ing dalem nalikane basuh wajah. Asani utai kaping pindho ghuslul wajhi iku basuh wajah jami'ihi sekabehane wajah. Nomor kalih inggih menika basuh wajah seluruh wajah mulai mana bidisari cukule rambut di atas sampai kanan sampai kiri menika sampai ning sore janggut semua harus dibasuh. Ingat nggih, dibasuh boten diusap. Dibasuh niku toyone kedah mili. Makanya saged pelanduran. Boten saged tangan didemekno banyu terus diplekno wajah iki boten cukup. Kedah dibasuh. Toyone kedah mili. Almana bidisari roksihi basuh wajah basuh kabeh wajah an mana bitisari rosihi saking nggon pira-pira nggon cukule rambut sirahe wong ila dakni maring tumeka maring janggut wa minal udhuni lan saking kuping ilal udhuni maring kuping kang meneh sakron apane rambute wa basaron lan kulite labatina likiyati rajuli ora jerone jenggote wong lanang wa aridhi lan godheke wong lanang ida kasufat tatkala ketel. Oke. Basuh wajah menika mulai dari tempat tumbuhnya rambut kepala sampai janggut, mulai dari telinga kanan ke telinga kiri, mulai dari telinga yang satu dan ke telinga yang lainnya, rambutnya dan kulitnya, dan lebete napa jerone jenggote wong lanang lan godheke wong lanang ida kasufat tatkalane ketel. Jadi niku sing diwasuh nggih membasuh muka. Labati milih yatroji ora jerone, maksudnya nek ketel, nek jenggote ketel cukup di sela-selani, tidak sampai di dalam. Tapi nek jenggote arang-arang sampai ke dalam jenggot. Nek jenggote ketel cukup di ora sampai ke jerone, pokoke diusap, dibasuh. Tapi ini jenggote arang-arang maju sampai do jero-jero
lho jerone jenggot. Pinike ketel, dibasuh iku tidak wajib sampai ke dalam. Nggih. Iku nek ketel, nek arang-arang wajib sampai ke jero. Asal suntai kabeh telu ghusl yadani iku basuh tangan loro ma'al mirfaqaini sumertane sikut loro. Wa malan barang alaihima ing atase karone mirfaqain. Pun manjing nggih. Dereng. Nen? Sampun. Oke, lanjut nggih wonten buka iki nyantai iki. Iki. Asal suntai kabeh telu ghusl yadani iku basuh. Ingat nggih basuh yadani. Basuh kedua tangan ma'al mirfaqaini sampai kepada siku, dua siku. Wa malan barang alaihima ngatasé karone mirfaqain. Yadani ya. Basuh tangan sampai siku dan semua yang ada di tangan itu. Basuh ya Bu, harus mengalir airnya, tidak boleh diusapi. Sampai siku. Pastikan sampai siku ya druwai sak dhuwure lah. Sik rapas. Nah, ngono. Sak dhuwure siku. Manjing nggih. Niki sampun manjing kula akhiri samanten mugi ngaos menika dipun paringi dipun Allah Subhanahu wa taala. Moga Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam, ngapunten atas sedaya kekurangan. Wal akhiri wa huwal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.